Kaday may naglakot agurong, iso gimatang akmet. Nih, dadakkel da. Iri nakasangput at pito'y balay, dakus abinugwakon. Bugu, bugu. Nakakita ti bulong tilaso na, iso nga panggap kon, nga ilaw. Si marunong nga aramidin tayon, put din tayo ti ipos na, tatno na laklakan ton, nga sulputupen, inton mangan tayon. Nene, naglukon, panggap ng sapay mo't naglibas, nagsubli nagapuan na. Sa karate mo ton iti ramon na, taka nga seasoning, pimienta, bulong iti laso na, bawang, tingkas tamot nga nangalak iti bulong iti kalamansi, tatno mangnayon iti banglo tilulutwen tayo. Siyempre hantilalipat hindi bugoong kin mantika. Papututin tayo iti paryok. Tapos imuna nga igisa tayo iti bawang, tsaka muno bawang uno laso na iti umuna. Kiwar-kiwaran lang. Urayan ti basit nga golden brown. Kita, igasatay mo't na ginadalusanin, kinabuwanin nga agurong. Tiawag ko tilay-tilulutok kata ket inuggoongan nga agurong. Timplaan tayo basit iti seasoning. Agusar tayo iti bugo, nga iso ti pagapgad tayo, ken iso iti pampalasa tayo. Ipuspusan tayo mo't iti dua nga piraso nga peres, tatno da basit iti angot na, ken alsem na. Kan tayo iti pimienta. Pagburagan tayo iti sumangmano a minuto, tapno manuto anasayat, ken ikan tayon iti rangaw iti kalamansi. Daytan agburburuken saruno tayo mat dayto ya bulong iti sibuyas. Daytan kailian naluton mabalin tayon iti manganen binuggoongan nga agurong.